Tallinna laht peidab endas arvukalt saladusi. Siin on uppunud laevu ja lennuki vrakke. Tasapisi hakkab aeg kõike uurijatele välja andma. Junkers F-13 kuue inimesega pardal kukkus tiheda sudusrenne Tallinnas maandumist alla ja lebab siiani 75 meetri sügavusel. Vrakki leidmisele aitas kaasa toona ajakirjandusest kirjutatu. See lennuk oli juhuslikult selle esimese valitud ruudu praktiliselt keskel. Kuigi alguses ma nagu ei saanud aru, et tegu on lennukiga sellepärast, et ta on üsna vana vrak, ta on üsna lagunenud, temast ei ole väga palju alles. Lenduva muda tõttu ei osatud vrakile algul tähelepanu pöörata. Eemal lebas kahelabaline metallis propeller ning see andis kinnitust, et tegemist on just Junkers F-13-ga. Alguses selle sonari pildi peal tundus, et võib-olla on mingi prügi toruunik, kes seda teab. Ja ta jäi meil nagu väheke nagu kõrvale, sellepärast oli muid tegemisi. Aga siis see aasta otsustasime minna kontrollida, et ja seal oligi. Vrakk on Tallinnast Helsingisse viiva laevatee ääres, ent üsna viletsas seisukorras. Sõidavad Tallinnast Helsingisse, siis laevad mõjuduvad Tallinna madalast. On Tallinna madalast umbes kolm miili kiirde suunas. Asukoht on kindlaks tehtud ja vrakk filmitud. Kas on plaanis midagi sügavusest ka pinnale tuua? Ma esimesel pilgul minu hinnangul, et sealt ei ole nagu mõtet midagi nagu puutuda hetkel, mis tast edasi saab, eks seda otsustab üsna palju ka Soome pool, sest ikkagi Aero OÜ, see on ikkagi praegu ka Soome või nii-öelda omand, kuigi Eesti majandusvetes. Vesilennukitel oli omal ajal kaks maandumiskohta, üks Ülemiste järv ja teine lennusadam, kus asusid vesilennukite angaarid.